Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini, wass-akini, donc, n lǧemɛa, 5 yunyu 2026, s lferḥ tameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen, anda ma tebɣam ad nesqerdec kra n tlufa i yeɛnan tarbaɛt n la JSK, yetturaren akkagi tura deg uḥric wis sin, temlilit taneggarut, tilɣuɣa, 30e journée, nettat akked CRB deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed dakini rrif n temdint n Tizi Uzzu, Buxalfa Tizi Uzzu. Donc, bɣiɣ ad d-nawi tamezwarut, ad nwali les résultats-yakini, ad nwali amek akk i t-ifuk championnat, acḥal, d acu n wemkan ara teṭṭef la JSK di taggara n tilɣuɣa, xas yeɛni mazal les matchs azekka, ad ilin deux matchs azekka, azekka ara d-ibin akkit amkan n la JSK di le classement. Donc, d wakini bɣiɣ ad t-id-awiɣ yid-wen, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ s ttawil n Viber ar 07 72 13 88 88, akka tettwalim dakini. Donc, tzemrem ad d-tessiwlem, ad d-tinim d acu i tettwalim. I lmezwir ad d-nawi kra n les résultats i d-yeḍran jusqu'à présent, ifuken les matchs, Mustɣanem texdem match nul, nettat d Lbeyyeḍ, sin yiswiyen ɣer sin. L'USM Xancla terbeḥ deg unnar-is yiwen yiswi ɣer ulac zdat MB Rwisat. Pak Paradou texser deg unnar-is sin yiswiyen ɣer ulac zdat n Sṭif. Lmuludya n Lezzayer, champion, yewwin le titre avant l'heure, akken qqaren, sin yiswiyen ɣer ulac zdat n Cclef. Voilà. Le match nniḍen, wid yellan ass-akini, la JS Saoura CSC mazal yettkemmil, normalement qrib ad ifak. La JSK akked CRB atan d aḥric wis sin akka deg teswiɛt akini, i lweqt i wen-id-heddreɣ, CRB i idominin mliḥ lḥala n, donc, i dominin vraiment le match akken t-nettwali akkagi tura. La JSK défendi, mais CRB yetturaren mliḥ akkagi deg uḥric-agi wis sin. Azekka ad d-ilint snat temliliyin, l'Olympique Bexbu akked Ben Ɛeknun, Lmuludya n Wehran akked l'USMA, bac mbeɛd ad d-ibin le classement général, amek ara ifak azekka, ara t-nẓer, ara nẓer la JSK Ma yella ad tali, surfet-iyi, ma yella ad tali deg umkan, surfet-iyi. Ma tili deg umkan wis xemsa, ma teqqim akka deg umkan wis xemsa, zdat Lmuludya n Wehran, neɣ ad tɛeddi l'USM Xancla, tinna dayen iban ad tili deffir la JSK, mais l'Olympique Boqbu tezmer azekka ma terbeḥ, ma yella la JSK ur texdim ara bon match ass-akini, meɛna-s ma ur terbiḥ ara la JSK ass-akini, ma l'Olympique Boqbu terbeḥ azekka, donc d tarbaɛt n Boqbu ara iɛeddin ɣer umkan wis xemsa, la JSK ad tuɣal ɣer umkan wis setta. L'USM Xancla, nettat l'USM Xancla, umbeɛd dinna ad walin le goal average, anta ara yeṭṭfen amkan wis setta. Donc, ass-akini la JSK ilaq ad terbeḥ, neɣ ad texdem match nul, bac akken au moins azekka l'Olympique Boqbu ur tettɛedday ara zdat-s. Xancla dayen ur tesɛi d acu ara tɛeddi, attan kif kif nettat d JSK. 44 akked 44 tneqqiḍin i sɛant tlata trebbuyaɛ akini, JSK, USM Xancla akked l'Olympique Boqbu. Donc voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ akkagi tura, ad wen-t-id-iniɣ. Tzemrem, bien sûr, ma tebɣam, ad d-tekkim yid-neɣ, ad tessiwlem, tzemrem ad tessiwlem ar s ttawil internet, ar 07 72 13 88 88, s ttawil Viber. Normalement yefteḥ Viber. Normalement yefteḥ, ad t-id-fetḥeɣ encore une fois bac tzemrem ad d-tessiwlem, ad d-tinim ṛṛay-nwen d acu itteddun akkit di la JSK akkagi tura. Donc, ma yella twalam elle est dans la bonne direction, neɣ mazal. Aql-aɣ kun-ttraǧuɣ, ma tebɣam ad d-tessiwlem s ttawil n Viber. Sɛiɣ cwiya un peu internet ileḥḥu cwiya cwiya ass-agi ɣur-neɣ dagi. Nettraǧu ad aɣ-id-xedmen ttawilat itraren nniḍen, neɣ de nouvelles moyens de connexion. Nettraǧu, mazal, pour le moment, ur d-yewwiḍ ara, aql-aɣ nettraǧu. Nettraǧu, ur kun-obligé ad terjum. Voilà. Ncallah ad d-taweḍ la haute définition, et cetera. D ayen i ɣ-sḍemɛen yes ttawilat wwḍen-d akkit lḥala ar dakini ɣer lbaṭimat, ssawḍen-d lexyuḍ, wwin-d kullec, ncallah ça va, ça va réussir. Donc, akkagi, akka ttwaliɣ, donc, timlilit tdomini-tt CRB, hatan, hatan le gardien n la JSK, ass-akini, isellek acḥal d abrid tarbaɛt n la JSK s les arrêts-ines, c'est une bonne chose, nettwali-t ixeddem leqdic lɛali. Hatan meɛna d CRB i ttṛaṭin acḥal les occasions i ttṛaṭin, voilà. Donc, Ben Rabaḥ d netta i yellan i la boîte sakini. Ma tebɣam justement ad nefk l'équipe i d-yellan ass-akini, bac ttwaliɣ yak lmatch ar winnat. Juste qrib i s-d-wwin le but i la JSK. C'est dominé CRB actuellement. Donc, zemreɣ ad t-id-iniɣ pour le moment. Donc, wid yekkan di terbaɛt ass-akini, kan akka globalement, Ben Rabaḥ i les bois. Donc, Ben Rabaḥ yexdem leqdic lɛali pour le moment. Wid i d-yekkan nniḍen yid-s, yella Neccaṭ, Benca, Maɛmeri, Bulkabul, Bot, Bada, Sar, Teksera, Masaudi akked Maḥyus. D Ben Rabaḥ ihegga-d wid ara yuraren deg uḥric wis sin imahat, ad ten-id-yessekcem comme remplaçant, Kesraoui, pour la première fois i d-yuli akkagi ad d-yiki. Donc, Kesraoui, Ben Ɛeṭṭiya, Ḥamidi, Ekwa, Cirir, Budbuz akked Malki. D wikini i d-yewwi bac ad d-ilin, ad d-ikin di temlilit akini. Pour le moment, nniɣ-awen, attan ulac ar ulac gar snat trebbuyaɛ, attan dqiqa tis 46, tetteddu akkagi temlilit, mais teddomini surtout CRB i yeddominin timlilit. Tura akka, c'est une action de la JSK, c'est une action de la JSK. Ah, bah, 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 qrib, qrib, c'est bon. Une bonne action de la JSK, mais teffeɣ ar berra. Akka. Nniɣ-awen, l'important pour la JSK, c'est le classement kan. Et encore, c'est symbolique, hein, ulac acu ara s-d-yawi, ulac acu ara d-yawi kra akka zayed. Donc, ma tebɣam ad tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. Ma tebɣam ad tessiwlem s ttawil n Viber, ttawil n Viber atan yefteḥ. Ma tebɣam ad d-tinim d acu i tettwalim i temlilit akini, d acu i tettwalim diɣenni lḥala i ɣur tewweḍ la JSK pour le moment. Ar wanda tewweḍ, le mercato pour le moment, ulac acu i d-yeffɣen officiellement ɣef les recrutements akked les départs. Qwa kan lehdur sya u sya ɣef leḥwayeǧ i d-yettilin, donc izemren ad d-ilint. Pour le moment, il n'y a rien de spécial. Ulac kra i d-yeffɣen, un grand, un bon recrutement, un bon joueur, neɣ l'entraîneur, neɣ le DTS, il n'y a rien. C'est le silence plat pour le moment sɣur la JSK, il n'y a rien. Ur ẓriɣ ara d acu i yeḍran akka dinna. Ur ẓriɣ ara, ur ẓriɣ ara. Surfet-iyi kan, ilaq ad ḥebseɣ. Ah, ah. Ur ẓriɣ ara. J'ai un petit problème micro-ordinateur. Ar dinna. Voilà, voilà. D acu-t? Yella diɣen les conflits gar les appareils, ça donne akkagi leḥwayeǧ akini. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tekkim i temlilit-agi, wala aṭas n wid i d-ikecmen, umbeɛd truḥem, ur ẓriɣ ara ma d ṣṣut, ma ṣṣut diri-t neɣ xaṭi, ur ẓriɣ ara, asawaḍ ɣur-wen, inwet-iyi-d ma yella ṣṣut diri-t neɣ xaṭi. Donc, pour le moment, attan CRB teddomini timlilit. D acu-t akka? D acu-t akka, d acu yeḍran akka dihin? D acu yeḍran dihinna? D acu yeḍran? Surfet-iyi. Non. Pas ça. Yella baɛḍ i d-ikecmen dihina. Bon. Ad s-nini nettu-tt dihina. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Ẓriɣ ara d acu-t akka wihina. Ẓriɣ ara d acu-t, c'est un message. Yugi ad ifak, yugi ad ifak dihina. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem s ttawil n Viber à 07 72 13 88 88. Aql-aɣ dakini, voilà, ad ssenseɣ dihina, il vaut mieux ad ssenseɣ dihina. Ma tebɣam ad d-tessiwlem s ttawil n Viber ar dakini, ad d-tinim d acu i tettwalim i temlilit-agi, d acu i tettwalim i, mačči i temlilit i d-iteddun, deg winnat, amek i s-qqaren, di championnat, u diɣenni ar wanda yewweḍ, en plus du championnat, la JSK pour le moment, ass-agi nwala iɣab Madani, ɣaben kra n wudmawen n la JSK ass-agi-nni, gar-asen Madani, principalement, voilà, Gaya Merbaḥ diɣenni ulac-it, ur d-yeddi ara di l'équipe, ɣaben ass-agi, ur neẓri ara est-ce que d ṛṛḥil ara ruḥen, neɣ akka ḥebsen pour jusqu'à, d acu-t akka wakin d-ixen dinna. Llan kra n lmasaj keččini dinna di Viber, ur fhimeɣ ara d acu-t, ur fhimeɣ ara d acu-t. Précisez, précisez, à vous de préciser d acu i tebɣam ad t-id-tinim. Ma tebɣam ad tessiwlem diɣenni, aql-i yid-wen dakini. D ayen kan ad wen-id-iniɣ. Asawaḍ ɣur-wen, tettwalim micro ouvert, Viber, au 07 72 13 80 88. Atan lmatch akkagi tura, ulac ɣer ulac, ɣer gar la JSK akked CRB. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad tessiwlem. Mazal, mazal. Tura win ixeddmen la musique, le pianiste-nni, zeɛma ma twalamt la vidéo, le pianiste. Le pianiste yettheggi akkagi, umbeɛd tin ara d-iɣennin akken i tɛeggeḍ. Akken i wen-tt-xedmeɣ tura. Bon, d aqeṣṣer kan, hein. Voilà. Bɣiɣ kan uqbel ad nuɣal ar temlilit n CRB akked la JSK, bɣiɣ ad d-awiɣ awal ɣef yiwen n cadre, un très haut cadre, un très bon cadre n Lezzayer, malheureusement yettɛici deg Kanada, wagi d docteur Rachid Rouane, i d-iceyyɛen taktubt-agi-ines, iceggeɛ-itt-id. Ah, la couleur, ah, la couleur, cwiya, ça cache. Bon, mbeɛd ad awen-tt-id-sekneɣ akken nniḍen. Iceyyeɛ-iyi-d taktubt-agi-nni, s-iniɣ tanemmirt-ik, ha-tt-a, isemma-yas l'éducation entrepreneuriale, la culture entrepreneuriale et l'entrepreneuriat. Yiwen udlis lɛali, mazal ur t-ɣriɣ ara dans le détail, ɣriɣ akked le sommaire, akked wayen i f-d-yekteb, iban d taktubt lɛali, win yebɣan ad t-id-iḍebber i Kanada, yella i Kanada, donc c'est à vous de voir dinna i Kanada bac ad t-id-tawim. Donc le docteur Rachid Rouane, d lɛali, mer ad t-id-tḍebbrem, sya ad t-id-xedmeɣ sous format n tektubt akka dagi, ad t-id-twalim. Voilà, surfet-iyi. Ha-tt-a, d taktubt tesɛa azal-is, ma tebɣam ad t-id-tawim. Donc, docteur Rachid Rouane, c'est un très grand spécialiste. Malheureusement, ixeddem i Kanada, ma ad ixdem dagi i tmurt n Lezzayer, i d lɛaliya. Voilà, ad uɣaleɣ ɣur-s mbeɛd avec détail, ad s-id-xedmeɣ une page spéciale, ad s-iniɣ tanemmirt-ik i docteur Rachid Rouane, iceggeɛ-iyi-t-id, win imi t-id-yefka yessaweḍ-d lamana, ad s-iniɣ tanemmirt tameqqrant imi i t-id-dédicasiḍ. Ncallah mazal les succès-inek ad kemmlen ar zdat, imi teqqleḍ c'est un consultant international, c'est d ayen yessefraḥen akka imi ara nsel arraw n tmurt-nneɣ ttuɣalen d des consultants, ttuɣalen d des spécialistes, xeddmen akka ixeddem docteur Rachid, donc, Rouane, docteur Rachid Rouane, s-iniɣ tanemmirt i tikkelt nniḍen imi i d-tceyyɛeḍ adlis-agi-inek, i tettwalim akka le titre-ines, bɣiɣ ad t-id-twalim. Voilà, la moindre des choses, ilaq ad nehder fell-as. Voilà, c'est fait, mais mazal ar zdat ad nuɣal. Le contenu-ines yelha. Yelha le contenu-ines, ẓriɣ wid ixeddmen surtout akkagi, surtout à l'étranger, c'est pas donné à n'importe quel ad d-issufeɣ taktubt yesɛan azal lɛali. Tanemmirt-ik a docteur Rouane Rachid, wa k-iɛin Rebbi deg wayen i txeddmeḍ. Ad nuɣal d terbaɛt n la JSK, mazal ulac ar ulac gar snat trebbuyaɛ, gar la JSK akked CRB, atnad CRB dominin, atnad toujours di le camp n la JSK yetturaren aṭas. Visiblement, CRB tebɣa ad tawi, ad terbeḥ lmatch-agi-nni. Ayɣer, ayɣer, ayɣer? C'est par rapport au classement. Tebɣa ad tklasi uqbel la JS Saoura, bac akken ad tili i la Ligue des Champions, i terraṭi la JSK, aywa, i terraṭi la JSK. Voilà, donc CRB ma wwin tineqqiṭ kter lxaṭer n, amek i s-qqaren, kter n JS Ṣawra, d nettat ara yuraren, donc, deg uḥric n ayen akka iruḥ ṣṣuḥ, anda teqqleḍ a ṣṣuḥ, agad-una. Ala yeqqel-d ṣṣut. La JS Ṣawra nettat terbeḥ 3 yiswiyen ɣer 1 zdat n CS Constantine, meɛna lmatch ur ifuk ara. D dqiqa tis 81. Donc, la JS Ṣawra mazal-itt deg umkan wis sin deffir Muludya n Lezzayer akkagi. CRB attan deg umkan wis tlata, d acu, donc, nettat attan deg umkan wis tlata, 52 tneqqiḍin, la JS Ṣawra s tlata tneqqiḍin akkenni ad tettaẓ ar zdat, CRB pour le moment ur terbiḥ ara la JSK bac ad teḍmeɛ ad taẓ ar zdat. Voilà. Atan nekkni dakin yettaddan ccix d lɛica, donc wid yebɣan ad ẓallen daki tama n Tizi Uzzu d lweqt n lɛica, atan yettaddan ccix dakini di lǧameɛ Ccix Arezqi Cerfawi, tlemmast n temdint n Tizi Uzzu. D lweqt n lɛica, lweqt n tẓallit. Voilà. Nekkni yeṭṭef-aɣ ccɣel, bon, nezmer ad negzem le direct bac ad nruḥ ad neẓẓal, meɛna isemḥ-aɣ ccreɛ bac melmi ifuk kan le direct ad nruḥ ad neẓẓal, ncallah. Voilà, wa ad iqbel Rebbi. Voilà. Sellem di ccix. La ilaha illallah, ashhadu anna Muḥammadan rasulullah. Ad iqbel Rebbi taẓallit-nwen s waṭas n ttwab d lḥasanat anda tebɣum tilim. Turi yudan daki ccix n lǧameɛ, Ccix Arezqi Cerfawi, lɛellama Ccix Arezqi Cerfawi, tlemmast n temdint n Tizi Uzzu. Voilà, tettkemmil temlilit gar la JSK akked CRB deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Attan di dqiqa tis 84. Tɛedda lweqt, a baba. Tɛedda lweqt, ulac ar ulac gar CRB akked, voilà. Tdomini, CRB tdomini. D acu d CRB, d adeggir kan, yeɛni, ur umineɣ ara la Ligue des Champions ad xedmen grand chose, ma d l'équipe-agi ara s-leɛben, xaṭer d adeggir kan. D ṣṣeḥ, xeddmen des actions, mais y a pas de bonnes actions, akkagi, d'une grande équipe, bien préparée, et cetera. Donc, ixuṣṣ kra di temsalt-agi. Nettkemmil dqiqa tis 85, ulac ar ulac gar la JSK akked CRB. Akka i d-nettwali. Voilà. Teffeɣ ar berra. C'est un coup franc pour le CRB. Acu awen-d-iniɣ, donc, voilà, malheureusement, ẓriɣ ara Top Chat ulac, ulac wi d-iceyyɛen les messages, ulac, c'est un hors-jeu dinna, un hors-jeu, un hors-jeu d'un joueur de la JSK. C'est, Allah ɣaleb. C'est un hors-jeu. Acḥal ay ɣabeɣ, donc même le réglage, les images, d winna akk ur d-qeɛɛdeɣ ara. Nniɣ-as kan ad d-qqimeɣ au moins pour la forme, akka, ad nfak s le match n wass-akini, ad nẓer la JSK d acu ara teklasi, amkan i ara teklasi, nebɣa ad t-nwali akkagi. La JS Ṣawra mazal-itt terbeḥ 3 yiswiyen ɣer 1 zdat n CS Constantine. deg unnar-is i turar la JS Saoura. Ma d la JSK d CRB, dqiqa tis 56, mazal-itent ulac ar ulac. Tdomini CRB, tdomini la rencontre, honnêtement. Tdomini-tt, mais c'est une domination kan i ukellex. C'est pas vraiment quelque chose d'extraordinaire. Face à face s uqerruy, ur d-yewwi ara le but ujwar n CRB. Donc, ma ur d-yewwi ara le but-inna, ur umineɣ ara ad d-yawi le but nniḍen. Yessufeɣ sennig la barre transversale s uqerruy. C'est pas ça. Dqiqa tis 83 gar la JS Saoura akked CS Constantine. Tlata yiswiyen ɣer yiwen i terbeḥ la JS Saoura. Dqiqa tis 87 gar la JSK akked CRB. Ulac ar ulac gar snat trebbuyaɛ. Mazal tettkemmil temlilit n la JSK akked CRB. Mazal tettkemmil. Donc, aql-aɣ yid-wen, donc tettkemmil, aql-aɣ yid-wen. Ẓriɣ ara les données i d-ittawḍen, la connexion d lɛali-tt, meɛna les données unnat analytique, anda i d-iffeɣ normalement l'état du flux, et cetera. Ulac, ur d-yeffiɣ ara. L'état du flux, il est mince, il n'est pas, ur d-yeffiɣ ara. Ur d-yeffiɣ ara, ur ẓriɣ ara acuɣef. Donc, ad neḥbes. Voilà. Tettkemmil temlilit, qqimet-d yid-neɣ, siwlet-d ma tebɣam ad d-tawim awal. Teḍra-d une très bonne action CRB akka tura, teswiɛt akkenni i ɣabeɣ ciṭuḥ. Anda le gardien n la JSK iqerreɛ-d par deux fois, i d-iqerreɛ Ben Rabah. Isiw temɣar. Tuɛar temɣar. Donc, iqerreɛ-d Ben Rabah, ixdem-d vraiment une action, iqerreɛ-d aballon par deux fois, qrib i s-d-wwin but, u la deuxième fois, mbeɛd yeɣli, yeɛya, tewwet-it la crampe neɣ d acu, atan yuɣal-d tura, yettkemmil le match, yettkemmil le match, atan dqiqa tis 90 gar JSK akked CRB, ulac ar ulac gar snat trebbuyaɛ. Voilà. Ma d la JS Saoura, nettat terbeḥ tlata yiswiyen ɣer yiwen zdat n CSC, dqiqa tis 89. Donc, voilà, tura, pour la Ligue des champions africains, yiwet gar trebbuyaɛ-agi-nni, CRB akked la JS Saoura, ass-agi ara teḥsem taluft, anwa ara yekkin i la Ligue des Champions. Yiwet ad tekki i la Ligue des Champions, tayeḍ ad tekki i la Coupe de la CAF. Bien sûr, la Coupe de la CAF, yeɛni tella l'USMA, atan, atan, atan. Atan, ay, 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 CRB, atan qrib raṭin dinna. Voilà. Par berra, ḍeggren. Boussouar iḍegger ballon, iḍegger l'occasion i terbaɛt-ines bac akken ad terbeḥ. Et c'est tant mieux. Atan tura yeffeɣ Meḥyus. Yeffeɣ Meḥyus, ikcem-d, anwa i d-ikecmen akka hina? Meḥyus yeffeɣ, ikcem-d Malki. Ikcem-d akkagi tura Malki. Dqayeq tineggura, bon, tawwura la forme berk. Ur tesɛiḍ d acu ara terbeḥ la JSK, ur tesɛiḍ d acu ara tt-id-iṣiḥen. Kulci iruḥ. Aseggas-agi kulci iruḥ. Ticki uya contre l'USM Lḥerrac texser, t-éliminer i la Coupe d'Algérie, d acu i d-mazal? Yerna nekk ass-nni i ẓriɣ belli ulac ṭṭmeɛ, yeɛni ad tawi kra aseggas-agi n la JSK. Asmi t-éliminer Lḥerrac, ẓriɣ une équipe am takini ur tettruḥ ara mebɛid. Bon, nniɣ-t-id ɛla kulli ḥal. Umbeɛd yeḍra-d wayen d-yeḍran ɛla kulli ḥal. Tura ur d-nettuɣal ara ɣur-s, mais c'est la réalité. Akkagi i tella. Voilà, atan c'est un corner, armi tura i d-tewwi la JSK un corner. Ah, tewwi-d un corner. Atan, atan tewwi-d un corner. Atan, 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 atan. Ah. Yeffeɣ ar berra. Ulac, ulac, ulac. Donc, ulac ar ulac gar la JSK akked CRB pour le moment. Pour le moment, ulac, timlilit tetteddu ad tfak ulac ar ulac, i d-icebba Rebbi. I d-icebba Rebbi, c'est pas, ilaq ara yiwen ad yeḍmeɛ kter n wayakini. Ulac ar ulac. Yernu leɛben mliḥ, ha. Xedmen lmeǧhud-nsen, mais leɛben mliḥ. Ha-t-an. Mazal CRB tdomini, tdomini la deuxième mi-temps, tdomini CRB, ulac akk lhedra deg-s. D acu, attention, une contre-attaque, mais icebba-d Rebbi. Ah, ya, face à face, ah, ya Malki, Malki. Face à face, iḍegger ballon. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Face à face, iḍegger Malki un ballon. I la 95e minute. CRB terraṭi, terraṭi, terraṭi. C'est pas le, ah, c'est la tviziḍ ar daxel, aya, aya, winnat, aya, aya. La Malki ɣer iḍegger ballon. Tfuk temlilit gar la JSK. Nna xaṭi. Mazal. 95e minute. Ulac, ulac ar ulac gar la JSK akked CRB. Tfuk temlilit, dayen l'arbitre la rencontre. L'arbitre la rencontre yessifli, Ben Rabaḥ, un grand chapeau i le gardien-akini, Ben Rabaḥ, d netta i yessuvin tarbaɛt n la JSK, tga ad texṣer ma ulac s 3 yiswiyen ɣer Yiwen, mer d-yewwi waki Malki. Donc, hadi hiya. Ass-akini akkit wwin-d igerdan yid-sen ad nezhen. De la télévision algérienne, aṭas igerdan i d-iruḥen ad walin match n la JSK ass-akini. Atan tfuk dans un bel esprit sportif, ulac ar ulac gar la JSK akked CRB. Tura, d acu ara d-nini, d acu ara d-nini? Tamezwarut, le classement, la JSK attan pour le moment deg umkan wis xemsa, ad ternu yiwet tneqqiṭ ad tesɛu 45 tneqqiḍin, ad tali ɣer 45 tneqqiḍin, mais ur tqeṭṭeɛ ara Lmuludya Wehran, yegra tura tarbaɛt n Uqbu, ma terbeḥ ad tɛeddi zdat la JSK. C'est symbolique, hein. Ma d CRB, CRB attan tura tesɛa 53 tneqqiḍin, normalement, 53 tneqqiḍin, la JS Saoura, ula d nettat tura d divine, mazal ur tfuk ara temlilit gar la JS Saoura akked CS Constantine, terbeḥ la JS Saoura 3 yiswiyen ɣer 1. Donc, d la JS Saoura, normalement, ara iɛeddin ɣer la Ligue des Champions aseggas-akini. Lmuludya n Lezzayer, Lmuludya n Lezzayer akked la JS Saoura, nutenti ara iruḥen ɣer la Ligue des Champions. Ma d CRB ad turar la Coupe de la CAF, nettat akked l'USMA. D acu kan, tella Lmuludya Wehran, xas terbeḥ ur tqeṭṭeɛ ara CRB, imi texdem match nul Tizi Uzzu CRB, tesɛa tineqqiṭ zzyada, tesɛa tineqqiṭ déjà d'avance ɣef Lmuludya Wehran. Donc CRB la Coupe de la CAF, nettat akked l'USMA. L'USMA parce que, akken teẓram, tewwi la Coupe de la CAF. Voilà. Azekka ad d-ibin anwi d le meilleur, ma la JSK neɣ l'Olympique Boxbou. Azekka ara d-ibin, ma yella terbeḥ l'Olympique Boxbou, bien sûr ad tɛeddi zdat la JSK, axaṭer l'Olympique Boxbou tura akkagi tesɛa 44 tneqqiḍin. Ma terbeḥ azekka ad tesɛu 45 tneqqiḍin. Lmeɛna-s ad tɛeddi zdat la JSK. D acu kan, wid wara turar l'Olympique Boxbou, ad turar nettat akked Ben Ɛeknun. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. Donc azekka mazal snat temliliyin tineggura d tilɣuɣa gar l'Olympique Boxbou akked l'US Ben Ɛeknun, Muludya Wehran akked l'USMA. Azekka ad ifak le championnat. Voilà, qqimet-d yid-neɣ ad d-nefk un point de situation kan akka rapide ɣef terbaɛt la JSK. Qqimet-d yid-neɣ. Tanemmirt. Ihi akka, tfuk temlilit taneggarut tilɣuɣa, terbaɛt n la JSK, nettat akked CRB, s yiwen résultat ulac ɣer ulac i snat trebbuyaɛ. Ur ssawḍent ara ad d-awint le but, les ratages yeqwan, surtout du côté du CRB. CRB domine timlilit, ulac akk lhedra deg-s. Terraṭi, mačči terraṭi kan diɣenni, tufa-d yiwen ugardien n la JSK i d-iqerɛen timliliyin, i d-iqerɛen les tirs, les joueurs, les attaquants n CRB. Ben Rabaḥ ass-akini, c'est la star, d netta i iqerɛen mliḥ bac la JSK ur texsir ara. D acu, match nul, yiwet tneqqiḍt i tikkelt nniḍen, un match nul, une défaite, un match nul, tiswiɛin ad rebḥen akkagi. Walu. Yekka-d Meḥyus, meɛna ur d-yewwi walu. Donc, ad d-fkeɣ kan l'équipe n wass-akini: Ben Rabaḥ, les points, Neccaṭ, Ben Caɛ, Maɛmri, Bulkabul, Bot, Bada, Sar, Texera, Mesɛudi akked Meḥyus. Umbeɛd deg uḥric wis sin, llan wid i d-ikecmen gar terbaɛt i d-yewwi Rabaḥ Ben Ṣafi, Kesrawi, Ben Ɛtiya, Ḥamidi, Ekwa, Cirir, Budbuz akked Malki. Malki yerraṭi un but parfait. Amer d nekk mi ad t-id-awiɣ. Mais d acu ad entraîniɣ cwiya, yeɛni yerraṭi un but. C'est malheureux. Akka, ti pour l'honneur, ti ad terbeḥ la JSK contre CRB, d lɛali, mais malheureusement, voilà, ça n'a pas marché. Les résultats i d-yellan, timliliyin i d-yellan ass-akini, l'USM Mustɣanem sin yiswiyen ɣer sin nettat d Lbeyyeḍ, l'USM Xencla terbeḥ deg unnar-is yiwen yiswi ɣer ulac zdat Rwisat, Paradou texser deg unnar-is sin yiswiyen ɣer ulac zdat n Sṭif, Lmuludya n Lezzayer irebḥen deg unnar-is sin yiswiyen ɣer ulac zdat n Cclef, la JS Saoura nettat terbeḥ tlata yiswiyen ɣer yiwen zdat n CS Constantine. Ma la JSK ulac ar ulac nettat akked CRB. Azekka n 6 yunyu 2026, donc azekka l'Olympique n Uqbu ad turar nettat contre, ad turar normalement contre l'ES Ben Aknoun, l'MCO ad turar nettat akked l'USM Alger. Voilà d acu ara d-nini. Le classement, donc, normalement, Lmuludya n Lezzayer, il est champion, bien sûr. 65 tineqqiḍin i tesɛa terbaɛt n Lmuludya n Lezzayer. La JS Saoura deg umkan wis sin, normalement, nettat zdat n CRB, imi terbeḥ la JS Saoura ass-akini. Donc, nettat ara d-ikin la Ligue des Champions, CRB ad d-iki di la Coupe de la CAF, nettat akked l'USMA i yewwin la Coupe de la CAF aseggas-agi, donc automatiquement ad d-iki qabel ad tmettel Lezzayer di la Coupe de la CAF. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini. Rjiɣ deg-wen bac ad d-tessiwlem, ad d-tinim awal ɣef wayakini. En attendant, ad nehder ɣef mercato d winna, xedmeɣ-d en direct, xedmeɣ-t-id pour les fans, lḥaqiqa nekk xeddmeɣ pour les fans, bac ad d-awin awal iweznen ɣef tilɣuɣa diɣenni, ɣef le mercato, amek i t-ttwalin, ar wanda yewweḍ, ar wanda yetteddu. Ad d-nuɣal ɣur-s azekka, slazekka, nesɛa anebdu kamel, aql-aɣ dakini, ad d-nettawi akka les directs, tant que nezmer, avec plaisir ara d-neqqim yid-wen. D aya kan ara wen-d-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.